Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi, wabil khusus sahibul hajah Kiai Faisal sakaluwarga, jhughânan ajunan Lora Nizar Ali beserta rombongan dari Prajjan, Camplong, Sampang, bânnè Pamekasan. Coma beliau ka'dinto dari Prajjan, dari Sampang, kèng bângaseppona bâdâ Songennep. Karena bâdâ bhuju' Ki Agung Sindir Lenteng kan. Èngghi ta' kèra onèng wonten. Dhâddhi ka'dinto ghi' bâdâ bângaseppo ka Songennep jhughân dari Lenteng, dari Kiai Agung Sindir. Alhamdulillah, beliau bersama dân kaulâ mangkèn, dân kaulâ wakto ghering, dân kaulâ ghi' ta' bisa war-kalowar, dân kaulâ ngatorè beliau Ra Nizar ka compo', ghâbây tamba. Nèka ollè ampon, kaulâ bârâs mangkèn. Alhamdulillah, Lora Nizar malem mangkèn pas ghi' apolong polè. Berarti kaulâ jân bârâs, insyaallah. Amin. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka malam peringatan Nuzulil Quran dan Haul para masyayikh. Sè molja kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Padâ niyat ngènè serrèn ka tokang sarang. To the point, langsung kaulâ tor-matora ka panjhennengngan ta' mènabi pertama-tama, kedua-kedua, tako' ojhân tolos toron. Èngghi? Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Napa sè kaètna Nuzulil Quran sareng haul? Haul panèka adalah memperingati, adu'aaghin orèng-orèng sè ampon adhingghâl omor. Di samping kita adu'aaghin, kaulâ bân ajunan kodhu mondhut pelajaran dari orèng-orèng sè ampon mendahului kita bersama. Karena tugasnya orèng odi' ka orèng sè ampon sobung omor palèng sakonè' bâdâ duwâ'. Bâdâ? Palèng sakonè'. Kaulâ ngala' sè palèng sakonè'. Tako' terros. Tong, pèrengngaghi. Tong, du'aaghin. Sè sobung omor. Duwâ', kajhubâ'na totop jhâ' but-sebbut polè. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan du'aaghin orèng sè sobung omor, kajhubâ'na totop. Jhâ' but-sebbut polè. Apalah artinya kita mendoakan, tapi kajhubâ'na orèng sè sobung omor tetep but-sebbut? Paham, ngghi? Jadi, kita niat bahwa menutup kajhubâ'na orèng sè ampon adhingghâl. Kènto palèng sakonè' bâdâ duwâ'. Tapè mon tingkat masyayikh, tingkat ulama sè tèngghi, kaulâ bân sampèyan niat tambâi, litabarruk, untuk ngamrè barokah. Kaulâ bânta secara umum. Jadi, kaulâ bânta secara umum. Wis. Du'a. Orèng sè ghi' bâdâ omor adu'aaghi orèng sè ampon adhingghâl omor, kènto bisa kèng nyapora dhusana orèng sè sobung omor. Atau nèngghiyaghi dârâjhâddhâ orèng sè ampon sobung omor. Karena tadâ' kalakowan ka'ènto sè tahsilul hasil. Dhâddhi, mon kalakowan kabhâghusân, tadâ' carètana sè tahsilul hasil. Napa tahsilul hasil panèka? Kalakowan sè tadâ' ghunana. Conto, mon la ghus-bhâghus paghi' du'aaghi Kè Muslim, ta' la torot. Bhunten, jhân matèngghi ka dârâjhât, jhân matèngghi ka dârâjhât, jhân matèngghi ka dârâjhât. Dhâddhi, jhâ' pas ambuwi sampèyan. Dhâggi' polana ngèdhing kabhâr embu'en la èsapora, pas ngoca', "La ambu la. Mayu nyarè sertifikat bhâi." Èngghi. Nah, ta' rèng ajâwâb, èngghi. Ya, ya, sèra sè ta' lebur ka dhunnya, kan pagghun lebur ka dhunnya, ta' èngghi? Iyâ, mayu. Kèng dhunnya ka'dinto, Bu, ghulâ ngèdhing kabhâr, ngèdhing kabhâr, padâ ta' tao ka hakèkatta. Ngèdhing kabhâr. Ca'èpon dhunnya nèka molaè ècèpta'aghi bân Allah, pas ta' èoladhi polè. Mangkana dhunnya ka'ènto èssèna èlaknat. Dhunnyana èlaknat, èssèna èlaknat. "Ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dzikrallah wa ma wala aw aliman aw muta'alliman." Dhunnya ka'dinto èlaknat, èbhendhu bân Allah. "Mal'unun ma fiha." Èssèna dhunnya ka'dinto èbhendhu, èlaknat bân Allah. "Illa dzikrallah wa ma wala," kecuali dzikir dâ' ka Allah bân yang menyertai dzikir. "Aw aliman," otabâ orèng alim sè andi' èlmo, "aw muta'alliman," orèng sè ajhâr èlmo. Nah, ghulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka niyat ngajhi. Ghulâ mangkèn èpakon morok. Berarti nèka èssèna èrahmati bân Allah. Bân ghellâ' bâdâ dzikir, bâdâ maos shalawat, berarti ka'dinto dzikir. Berarti mon sè dzikir, berarti ka'dinto èrahmati bân Allah. Poko'en mon bâdâ nèng è tello' garis ka'dinto, dzikir, morok, ngajhi, ka'dinto berarti ghi' èberri' rahmat bân Allah. Kèng mon la kalowar dâri ghânèka, ta' adukung ka ghânèka, jhâ' arep èbhendhu. Èbhendhu. Pangoca' sampèyan, "Dhu' remma rèng ghi' soghi." Boleh. Arapa? Pas ta' ollè soghi, dhi. Jhâ' rèng sampèyan padâ lebur soghi. Jhâ' sampèyan mon bâdâ rèng mènta pagghun dhunnyana sè èabâs kadhâ'. Jhâ' mon ta' andi' pas istikharah bhâi, kok. Ngongghuwân, wah. Ternyata ajâwâb. Wah, pas ngoca'. Èngghi ngoca'. Pas ngoca' pas sanèka. Enten, ghi, ghulâ rèng binè' ta' sanèka. Ghulâ mator nèka kaidah kulliyah. Maaf, kaidah aksariyah, la kaidah kulliyah. Ka'dinto kaidah secara umum. Aksariyah, kebanyakan orèng nga' nèka. La kaidah kulliyah, bukan semuanya. Bâdâ orèng-orèng jhâ' ta' mendheng dhunnya, tapè sè mendheng akhlakka. Kèng bâdâ bârâmpa. Halo? Aduh, hai. Èngghi, berarti ka'dinto bânnya'an. Ka'dinto kaidah aksariyah, la kaidah kulliyah. Kaidah kebanyakan. Jadi al-aksar, mayoritas begitu. Betul? Mangkana bâdâ dhâbu para rabu jhâ' sakènga padâ bân orèng binè' dhimèn, ca'èpon, dhing kètab-kètab ka'dissa', mènabi lakèna ka'dinto mangkada lako pas ngoca' sanèka. Èdingngaghi. Kami sabar merasakan lapar, tapi kami tidak sabar merasakan panas api neraka. Ka lakèna, "Ka', perhatikan ghi, Ka', ghi. Ghulâ sabbhâr mon ghun lapar, kèng ghulâ ta' sabbhâr mon maso' naraka. Ngastètè alako, dhigghâl makè ollè sakonè' sè pentèng halal." Lambâ'. Lambâ'. Samangkèn ka'emma ghi bâdâ orèng binè' pangoca', "Torè mèyan, Mas, papènter ngèco'." Tadâ', adâ'. Ta' kèra bhunten. "Torè, Mas, sampèyan papènter ngèco' lho. Sènga' lho, pasoghi lho, papènter ngèco' lho, dhigghâl makè ta' halal." Ta' kèra ngoca' sanèka, tan. Tapi apalah bedanya kalau selalu menuntut sang suami harus begini, begitu, harus sama dengan itu. Ta' la padâ, padâ soro ngèco' ghânèka. Mandhâr lancar rejekkèna. Nah, ta' ngorodhu. Mandhâr ollè rejhekkè sè halal. Bânnya'. Barokah. Manfaat. Oh. Alhamdulillah. Yes. Lanjut, ghi. Dhâddhi, empèyan adu'a nèka, du'aaghin. Mangkèn masyayikh sè bâdâ è ghâmbhâr sadhâjâna dâri sapora. Masyayikh-masyayikh sè ampon adhingghâl, meninggalkan kita, mungkin sapora sadhâjâna. Termasuk ghuru-ghuruna ajunan sadhâjâ. Termasuk bângaseppona ajunan sadhâjâ. Mandhâr tadâ' sè èksèksa'a. Mandhâr èsapora. È alam kobhur mangkèn sè tadâ' kabhâr, mangkèn sè tadâ' kabhâr, malar moghâ bân Allah Ta'ala, malar moghâ èsapora dhusana. Astana dhâddhi raudhah min riyadhil jannah. Pon. Kenapa orang yang meninggal dunia itu tidak boleh èrasanè kajhubâ'ânna? "La tasubbul amwat, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu." Jhâ' ca'-koca'è rèng la matè, jârèya loro marè, arowa la bâdâ sè ngurus, empèyan jhâ' ro'-noro' dhâddhi malaèkat rus-ngurus orèng. Èngghi? Mon kèng jhât nyarèya sala, sèra sè ta' andi' sala? Sala, kap? Termasuk sè apidato nèka. Empèyan mon onèng aslina ta' kèra endâ' èburu ghulâ. Kèng ta' ngabâlâ, tako' ta' èonjhâng polè. Ghulâ nèka para rabu èonjhâng orèng mangkèn sampè' ghulâ so'-pamaso' ka TV, anu, pas tolo ngir-senggiran ngakassa. Ghuru bârâmpa ma' padhângan. Padâ ta' sèpa' foton bân Nizar. Apa bârâmpa padhângan ka ghulâ nèka. Ghuru bârâmpa neggu' mik, ghuru. Ghuru bârâmpa ghulâ, ghuru sampè' èbo'-sabo' èman-ka'emman. Karena orèng ta' tao bhunten kadhusana ghulâ, jhâ' sakèng tao kadhusan ghulâ ta' kèra èonjhâng polè. Jadi artinya apa? Ghulâ mangkèn nèka paraddhu karena ètotobhi kajhubâ'ânna ghulâ bân Allah. Ghi' totobhin. Dhâddhi As-Sattar, Allah ka'dinto notobhin. Jhâ' sakèng ta' ètotobhi, adâ' rèng ngonjhâng nèka. Ghi' sanèka kèya ghulâ bhâkal empèyan, jhâ' sakèng cè' kennal la ghuru ka lem-dâlem, sengka kèya sè apolonga. Padâ ta' ètemmo kèya, ten. Dhâddhi san-mèsan padâ ta' tao. Torè mènta sapora ka Allah. Mènta sapora ka Allah, jhâ' bur-lebbur, kèr-mèkkèr kasala'anna orèng laèn lebbi baik kèr-mèkkèr kasala'anna dhibi'. Dhâbuna Kè Temporan, jhâ' bur-lebbur mèkkèran kancèng kalambhina orèng, tako' kancèng kalambhina dhibi' burtos. Bhender? Jhâ' malolo mèkkèran nèng orèng, nèng dhibi' pèkkèr. Napa polè pas sampèyan andi' sifat dhâri sibuk mèkkèr nèng dhibi', nèng orèng dâlla ta' èjhâp. Hebat nèka. Dhâddhi sibuk mèkkèrè nèng dhibi', dâlla nèng orèng ta' èjhâp. Sè ruwet nèka napa? Sibuk mèkkèrè nèng orèng, nèng dhibi' dâlla ta' èjhâp. Acora' ta' andi' sala, ro? Èngghi, kan? Tolong tutup sudah. Napa polè empèyan entar ka kobhurân, jhâ' paghi' ding-duding, rè lambâ' malèng, rè. La, la. Nèka tatakramana orèng sè mangkèn dâ' remma orèng sè matè. Maru, yo, pabhâghus lakona, malè ta' ètoraè orèng. "Innamal mar'u hadisun ba'dahu, fakun hadisan hasanan liman wa'a." Orèng nèka mon ghi' odi' akan menjadi bahan cerita bagi orang sesudahnya. Mon kèyaè lambâ' ro kana, mon Pan Bunawi lambâ'. Iyâ ghâllu. Ta' langkong Pan Bunawi tako' bâdâ. Bâdâ. Ya Allah. Ra Nizar bhâi la. Mon ghi' bâdâ sowarghâna Ra Nizar, sala ghântheng orèngnga. Sowarana ra'-sera' bâsa. Agleder. Allah, san la nyanyi nèspana atè, ro. Èonjhâng ghulâ santrè pahapal kabbhi, to. Jhâ' bilâ sè ngapallaghi na'-kana' rè tang ghulâ. Èonjhâng ghulâ, ya nyanyi, lo, ra. Anu, makaluwarga nèka syair ghânèka. Santrè apal kabbhi. Ya Allah, ya Rabbi, tang ghulâ. La haula wala quwwata illa billah. Ternyata kala ngadâ' engko' bân trè-santrè tang. Dhinèng ghulâ ta' apal bhunten. Ngadâ', cora' ngadâ'ân bân Ra Nizar sowarana na'-kana'. Ya Allah, anyanyi kabbhi rèng du ibu ro, yo. Lakè'an, ya Allah. Apa kana'? Olar. Ghulâ bân pidato malolo padâ, "Abâ dhâghâng atokar. Abâ ella, yo, jhâ' atokar, yo." La haula wala quwwata illa billah. Ma' la bâdâ bhâi kana'. Pèsa, pèsa, Ka', pèsa, Ka', pèsa, Ka'. Duh. La haula wala quwwata illa billah. Mara juwâlân bhâi, yo. Aduh. صلى الله على محمد. Pa' Aman panitia ghâllu. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Boleh. صلى الله على محمد. Pon. Aman, pon. Terro ollè rejekkè sè halal barokah. Lebudhu itu. Teghâng napa? Tahu. Sosis. Padâ sosis. Adhu, dhâddhi polè, wa. Paman ghi, paman ghi. Paman ghi. Oh, ya Allah. La, la. Bâ marè ngadhep dâ'enna', kana? Ai, ma' bâ kala ka dhâghâng sosis kaulâ. Sè sapidato nèka. Tenang, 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 tenang. Apalah? Napa, mon ra? Orèng matè ghi. Arapa? Matè. Èngghi kaulâ. Èlang nyawa tokar dhâghâng sosis rè kana. Dhâddhi rèng matè. Ambu la jhâ' rasanè polè. Kaulâ bân empèyan nèka ampon jhâ' dhâddhiyân malaèkat. Dhâddhi, kaulâ bâdâ sè ngurus, pon. Lah, ghânèka tatakraman sè odi', tatakraman sè matè. Ayo, pangastètè, ako-lako, tako' ghu'-lagghu' ètoraèn. Ada satu kata-kata, dengarkan. Mari dingngaghi. Untuk meraih kepercayaan orang itu sulit. Terro èparcajâ bân orèng, sulit. Paham, ghi? Tapi mempertahankan kepercayaan dari orang itu lebih sulit. Karena orèng nèka rata-rata noraèn. Dhâddhi bilâ dhâri kabhâghusân srèt, sala sakonè', dhek, toraèn, Pak. Nèka orèng. Sè ta' tao noraèn nèka Allah, ghun. Sampè' mangkèn nè Allah ta' toman noraèn. Empèyan rajâ dhusa, kor abâli ka Allah, ghi' ètarèma bân Allah. Ta' tao noraèn Allah. "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Salamanya bâ ghulâ bân sampèyan ghi' ta' dâpa' ka gherrungan, ghulâ bâli bilâ bhâi ka Allah. Sampèyan bâli bilâ ka Allah, ètarèma sareng Allah. Welcome Allah, marhaba Allah. Kèng mon ka orèng, abit. Bhender? Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto para rabu èpakon sareng Allah bânnè ghun nyapora. Mènta'aghin saporana orèng sè la nyala. Mon ghulâ secara pribadi, Musleh, Al-Fakir Musleh secara pribadi, nyapora'a bâ malarat, napa polè sampè' mènta'aghi sapora orèng sè la nyala. Nabi Muhammad jhâ' pakonana nè, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Sapora jârèya Muhammad, yâ. Orang-orang sè la nyala ka bâ'na jârèya sapora. Mènta'aghi sapora. Aku. Mon teppa' ka empèyan pas ngoca', "Lèghâng." Jhâ' rèng mon lolo nyala ka engko' pas, mon lolo pas engko' pas ghi' mènta'aghin saporana, lo. Torot èko. Aduh, berrâ' nèng. Berrâ'. Mangkana ca'èpon, sè hebat ka'dinto manossa adalah bisa menahan diri. Nèka hebat nèng. Siapa yang tidak punya emosi? Jhâ' rèng kabbhi andi' emosi. Bâdâ orèng sè ta' andi' emosi, bâdâ sè ta' andi' pegghel, empèyan. Ta' mon lakè binè ghi' nyar-anyaran, adâ' pegghel. Ello' sandhiyana tong, duwâ', abâk-rembâk ro atokar. Abâk-rembâk man-nyaman, di budi negeri du. Pas ghun ngoca' sanèka. Ih, jhâ' engko' ghun atanya. Mangkè engko', jhâ' ghun engko' ghun ajâwâb. La ghâridhu polè. Bâdâ bilâ porongan nèka? Padâ. Mangkè ghulâ. Mon sè po-seppo, ghuru bânnè ta' atokar, ghuru. Lesso, pon. Tobu. Jadi memang proses latihan, mangkana ghulâ bân sampèyan nèka, tadâ' orèng sè ta' andi' emosi, pagghun andi' karena nahan. Mangkana orèng ngajhâr nèka, yu, orèng ngajhâr, terutama morok ngajhi kadhi Ki Faisal, kiyaè sè laèn morok ngajhi nè, mon ta' kèng bat-hebat, jhâ' morok ngajhi Qur'an ka na'-kana'. Mèrèng, nèng. Mèrèng. Anapa? Iyâ jhâ' rèng na'-kana' èajhâri salbut ka bârâ' ka tèmor. Arowa. Oh, wala ka lao' la. Ka bârâ' ka tèmor. Arowa sè èajhârna. Rèng seppona ta' tao, bhunten. Èngghi, kan? Dhâddhi, mon ta' kèng ped-napeddhâdhâ, kèng terro ngajhâr na'-kana' ngajhi Qur'an, malè na'-kana' nèka bisa tao maos Qur'an, pas ghu'-lagghu' malè bisa èlanjuttaghi ka pondhuk pesantren An-Nuqayyah Lu'-Ghulu', pas bisa paham tentang essèna Qur'an. Kan begitu, kan? Èterrossaghi ka pesantren-pesantren laèn, maso' ka Sidogiri, umpama. Ka Ploso, Lirboyo, pas rèka pas sampè' dâlâ alèm, dâpa' ka kanto paghi' ngajhâr, polè dilanjutkan proses belajar mengajar Qur'an. Kènga'è, bilâ la semma' ka Qur'an, berarti ghâpanèka tandhâ orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng molja è dhunnya akhèrat. Nah, nèka. Nèka pon maso' ka pembahasan yang kedua tentang masalah nuzulil Qur'an. Sèra'a bhâi sè semma' ka Qur'an, ka'dinto tandhâ orèng nèka èpamolja bân Allah. Ampon, ta' osa wet-ruwet. Anapa? Iyâ, jhâ' rèng mon la semma' ka Qur'an kan berarti semma' ka Sahibul Qur'an. Pasèra? Allah. Semma' ka Allah. Sèra sè andi' dârâjhât? Allah. Sèra sè andi' pangkat? Sèra sè aparèng pangkat? Sèra sè aparèng dârâjhât? Iyâ, mon la semma' ka Qur'an kan berarti semma' ka Allah. Berarti semma' ka sè agi-bâgi. Langsung èbâgi. Nah, kemudian Qur'an ka'dinto ètoronnaghi ka Nabi Muhammad, manabi abâ' ka'dinto semma' dâ' ka Qur'an, berarti juga secara tidak langsung abâ' ka'dinto semma' ka Nabi Muhammad. Bâdâ nèng sè cè' kobâsana. Ikuti berikut ini. Dâ'emma lakè'na kan. Aduh, wah, wah. Kala ka binè. Torè. Pa', neng-neng ghâllu, Bu. Panjhennengngan manabi bâdâ è compo', pas sampè' lebur maos Al-Qur'an. Nèka bâdâ carèta dâri orèng-orèng wali, Ca'èpon orèng-orèng sè ahli Qur'an, orèng-orèng wali-walina Allah sè ahli Qur'an, bân orèng-orèng sè soleh ahli Qur'an, arwana kasarrona akan bersatu dengan kita maso' ka compo' sè segghut èmaosaghi Qur'an. Kobâsana. Mangkana compo' nè kadhâng para rabu sè pernah bânnè kèng polana mapan bentu'na. Bânnè kèng ngabi' 3 M, 4 M, 5 M, tapè bâdâ nur. Nur napa? Nur kabhâghusân èngghi ka'dinto nur Al-Qur'an. Kèng pakowa'a ta' iyâ. Mon pas khoso'en maca Qur'an padâ bân khoso'en nyongngo' HP ro, yâ. Jhâ' ta' enga' ka apa mon la kadhung nyongngo'. Jhâ' la TikTok, jhâ' la Facebook, jhâ' la napa. Yor-liran, ser, ser, ser. Ka'issa' sajjhâm, ka'issa' sakejjhâ', ta' ènggi? Tarèng ajâwâb. Dâri kol 8 ghu-lagghu ghuru la. Sampè' la dhuhur. Ghuru mon teppa' ghuru pas maca Qur'an. Ollè 10 juz ro, yu. Ollè. Bhender? Ollè ta' ollè? Empèyan nèka mon pas maca nga' ghânèka sakèng empèyan update status neng Facebook, ghuru. Update status neng Facebook. Pas kadhâng sambil marè update status, paghi' ajâwâb komentar-komentar orang itu. Wah, bet ser. Bâdâ sè lebur. Tet, tet, tet. Congo'. Dâri Facebook pas ngallè. Pola mè' mokka' DM Instagram. Mokka' DM Instagram, pècè' polè. Marè dâ' iyâ pas nyongo' TikTok. Tut, tut, tut. Lesso, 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 lesso. Molaè seggher bâdâ kancana siaran langsung. Apa jâ' makè ghulâ andi' akun? Ghi, wala, wala. Bhunten, nyaman andi' ghulâ akun Muhammad Musleh Adnan. Terutama mon liburan nga' mangkèn, bi' ghulâ segghut ghulâ. Santrè ampo. Siaran langsung. Dhâddhi kan ghulâ wah ngoca' maso' ghulâ. "Adhu, bâdâ Kè Musleh." Patè'è, wah. Ka'issa' mon pas èbâca Qur'an lagi. Pas kèbâ Qur'an, èpamaos Qur'an. Ollè bârâmpa juz, ka'issa'. Parahatan makè, kowa. Padahal ghânèka para rabu ghulâ bân sampèyan kan pon onèng. "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه." Bagus Islam seorang itu apabila sering meninggalkan sesuatu sè tadâ' ghuna. Apa ndak boleh itu ya? Boleh. Nyongngo' gini, boleh. Tapi Qur'anna jhâ' dina. Coba Qur'anna dina. Empèyan ta' osa target hatam. Maca. Mayu mon molèya kana mon pas èsep dâ' iyâ. Wahyu pertama sè toron ka Nabi Muhammad bârâmma monyèna? Ulangi polè. Polè. Apa artèna? Baca. Bânnè eddo', bânnè sabâ' la. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah Muhammad. "Iqra, iqra ya Muhammad." Kan kadhâng Rani Zara empo makeluaran gini. "Iqra, iqra ya Muhammad." Baca, baca, wahai Muhammad. Baca. Bânnè sabâ' la. Mon di ghulâ bân sampèyan kan Qur'an bukan dibaca, disabâ'. Èsabâ', tolo ambu. Pas kapatèyan, pas kèyaèna adhâbu. Dhâbuna bârâmma, Nyan? "Ta' maca Yasin, ghi?" "Èngghi, Kèyaè." "Bâdâ Qur'anna?" "Bâdâ, Kèyaè, ko'." "Bâdâ kamma?" "Tas labâng." Èpondhut, èbukka' bân kèyaè. Ngebbul wah abâto'an langsung. Torè empèyan mèkkèr, tèngghi. Nabi Muhammad sè pas lengkap 30 juz ka'dinto, Masya Allah, nèng, penderitaannya luar biasa. Jhâ' ghun terro ollèya wahyu pertama ka'dinto para rabu bân malem sè mèyos ka Gua Hira nèng Jabal Nur ghâruwa. Ghulâ alhamdulillah, nèng, sampè' mangkèn ta' tongghâ. Tèngghi ghâllu. Mon bâdâ jemaah mènta ater ngèrèng, abdhina aterraghi, tèngghâl èyaterraghi dâri bâbâ ka ongghâ dhibi'. Ta' kowat ghulâ. Nakal. Nabi Muhammad bân malem, lho. Sala ka'ènto toron ka ghuwâna ka'ènto kan kodhu mèrèng ka'dissa' bânnè biyasa. Sempit ka'issa'. La ka'dinto para rabu, Masya Allah, Nabi Muhammad bân malem itu ètoronè wahyu pertama. Sè palèng dahsyat jâèpon Nabi Muhammad ka'dinto para rabu ètoronè wahyu ka'ènto mithla salsalatil jaras, seperti dentuman bel, sampè' ka'ènto sampè' kapadâ bân lonco dhâng-endhângnga. Itu Nabi Muhammad. Ghulâ bân sampèyan adâ' tadâ' parjuwanganna, langsung mellè 30 juz. Kadhâng ta' mellè, mokka' HP langsung bâdâ aplikasi, sret la bâdâ. Dhâri ghâmpang, iyâ patè èbâca jârèya. Èngghi. Mangkana mompong mangkèn nèka, malem kabârâmpa mangkèn, ampon? Malem 17 mangkèn. Allah, malem nuzulil Qur'an aslina mangkèn, ya. Puh, ya Allah, ghâghâ, nèng. Malem mangkèn nèka malam diturunkannya Al-Qur'an mangkèn nèka. Malem 17 mangkèn, malem 17 Ramadan. Empèyan niyatin. Molaè mangkèn panjhennengngan bâgi dhâri sabâgâi dâmikkiyan kènto 30 mangkèn nèka. 30 arè insyaallah apasa. Insyaallah 30 arè. Bhunten, ta' kèra korang, bhunten. 30 mangkèn nèka. Sebelum nèka, sebelum palèman sè anyama Ramadan, sampèyan kodhu andi' target. Mandhâr hatama. Mandhâr hatama. Ghi' karè bârâmpa arè, ghi'? Karè 13, kan? Karè 13, ghi' nyaman, ghi' ngala' saarè 5 juz. Abbhu, kowa. Bânnya' ghâllu, ghi. Bânnya' ghâllu, iyâ ngala' duwâ'. Apa korang mon ngala' duwâ'? Korang, jhâ' biyasana 15 arè mon duwâ' ghânèka. Nga' usaha ngala' tello', empa' ka lèma' ghânèka, pon. Mon terro dhuli hatam sampèyan. Sè pentèng sè nèka, sè pentèng maca mangkèn. Nèka la ojhân, pon. Sapa sè nyarang, rè? Ollè bârâmpa mennit, YouTuber? Ollè bârâmpa? Ollè 32. Iyâ, mon la rèsè dâ' iyâ. Ta' napa terros ghâllu, ghi? Apa kopo mèyan marè nèka? Dâ' marè. Terros. Ghi, 10 mennit aghi'. Paham, Bu? Ambu ara nang-nang. Palèng buru jân-ojân sampèyan gitu. Sala ghering ghi mesti abit ghâllu kok dikit. Ampon lè padâ pemahaman. Iyâ marèn mon ambu, bâk abit. Enta ambu, molè mayu. Wes. Sapa ngoca' mènta terpal jadi, Kak? Wes. Mangkèn ghâllu. Kaulâ matora ka panjhennengngan. Kadhi ponapa carana abâ' terro semma' ka Qur'an? Ghulâ mondhut pendapatta Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sèttong kodhu andi' niyat motivasi. Mon orèng nèka ta' andi' motivasi, malarat. Conto, empèyan ka kanto nèka sè pas bânnya' enga' nèka, kan empèyan andi' pangaterro. Enga' sapa ra nèser, iyâ. Arèya, arowa la. Dhâddhi, empèyan pas kabhuru empèyan sè dâpa' ka kanto. Aghâ' sapa, yâ, ra nèser, yâ? Andi' motivasi empèyan. Dhâddhi, molaè ghellâ' ghuru empèyan makè atarawè, ro, adet-gredet, dhi. Sè terro tapangghi bân ra nèser, jadi. Ro, dek, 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 dek. Èngghi, kan? Mon kakè Muslim, empèyan la segghut ghâllu. La segghut ghâllu empèyan. Dhâddhi, empèyan kan andi' motivasi. Samè jhughân, empèyan maos Al-Qur'an, mon terro abhâjângnga kodhu andi' motivasi. Napa sè èkaterro empèyan? Mènta ka Allah. Conto, mon nga' bu-ibu panèka, kèng terro napa'na na' poto. Na' poto mèlè dhâddhi orèng sè tapaèn kalabân maos, yâ. Nah, ta' lajân rajâ, lajân santa' rèsèn. Ini kan bânnè risi'-risi' ta' patè rajâ nèka. Atau empèyan mangkèn nèka andi' kaberrâ'ân, kaberrâdhân, bânnè mon kaberrâdhân kan moros. Andi' kaberrâ'ân empèyan, berrâ' napa? Ompama ro, ompama. Otang ta' lonas. Pènta ka Allah, malar moghâ kalabân maos Al-Qur'an, otang malar moghâ lonas, ompama. Èngghi. Otabâ empèyan parappa'na andi' sakè', enga' ghulâ nèka. Enga' ghulâ ghi' buru bârâs, enga' nèka ghi' ta' fit, ghi' ta' cè' sarana fit, ghulâ ghi' ta' pas 100%, ghulâ bâri' la robbhu polè. Dhâddhi, terus-terus begitu ghi' ta' cè', ghi' ta' normal 100%. Nèka enga' ghulâ, enga' nèka, pola mè' maos Qur'an, pola mè' abâ' pas bârâs. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatun lil mu'minin." Dhâddhi, Qur'an ka'dinto èpatoron bân Allah ghâbây syifa, tamba abâ' kèng terro aobât. Bân rahmat èkaandi' orèng-orèng sè beriman. Maca, kodhu andi' niyat, karena mon orèng ta' andi' motivasi, korang greget. Orèng nèka mon ta' andi' niyatan, nèka bâjâ pon korang napsona. Bhender ghi? Nèka buktèna nèka. Nèka makè ojhân ta' endâ' molè. Berarti napsona cè' tèngghina. Napso napa? Napso sè terro taowa, napso sè terro ngajhiyâ, la dhung-kadhung becca, la san-pèsan kopo. Arowa jawab, èngghi empèyan, sè laèn. Pon, ka'dinto kodhu andi' motivasi. Mènabi ta' andi' motivasi, ta' bisa. Conto polè, empèyan moroja'ah, karna sakèng ngapallaghi bi' empèyan niyat moroja'ah, moroja'ah, moroja'ah. Anapa? Karna hafalan Qur'an nèka kesset. Kesset. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka para rabu nga' mangkèn nèka lebur maos Yasin, bân bâdâ pertemuan bâdâ Yasin, bân bâdâ pertemuan maos Yasin. Coba buktèna mon bâdâ orèng maca Yasin sampèyan langsung akebbhi'. Anapa ma' sampèyan ma' ngoca' hafal? Karna sampèyan ampon la biyasa maos Yasin. Bahkan sorat bi' sampèyan èangghep ghun bâdâ Yasin neng dâlem Qur'an. Yasin malolo maca, Yasin malolo ta' budhu sakalè. Jhâ' sakejjhâ' Yasin, jhâ' sakejjhâ' Yasin. Dâri kulinona, lèsan dâri kulinona, maca Yasin tello kalè ceppet. Maca Yasin 41 kalè ceppet. Mangkana Imam Syafi'i sareng Imam Malik sè hatam 60 kalè mon bulân Ramadan. Allah. Huh. 60 kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Anapa? Karna lèsanna beliau ka'dinto para rabu ampon kulino, pajhât la biyasa. Ca' kasarna. Maaf, maaf, tako' cangkolang. Locèr, pon. Jhâ' rèng hafal Qur'an Imam Syafi'i nè omor 7 taon. Mon kaulâ bân sampèyan 7 taon, tao apal apa? Mon kaulâ bân sampèyan TK, ghuru, jhâ' rèng pas nyanyè'èn balonku, ro. Bâdâ bârâmpa? Aro lagu haram co-ngoco, mayu, mayu bahas, mayu. Ta' rèng lagu ro co-ngoco, balonku. Rupa-rupa. Apaan warnanya? Apa? Hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Bâdâ lèma', ghi? Sè meletus napa? È dimma sè bâdâ hijau? Jhâ' ghellâ' tadâ'. Nomer tong apa? Apa bân, yu? Bâdâ. Coba nyanyi. Ah, iya, terus. Ko' ngènoma? Ko' ta' aca'-aca' balon jârèya? Merah kuning, merah kuning kelabu. Bilâ'na jârèya, congor nyanyèna. Wah, temmo hijau pas leddhu'. Hijau dâri dimma jârèya? Pon. Mon Imam Syafi'i para rabu, nèka omor 7 taon ampon hafal Qur'an. Pas ghi' Imam Syafi'i sè omor 7 taon hafal Qur'an, nèka adhâbu, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Kaulâ andi' ghuru nyamana Imam Waqi'. Kaulâ nèka mator ka Imam Waqi', "Dâremma, Kèyaè, abdhi kadhi ponapa, Kèyaè, abdhi ka'dinto apalan ma' ta' patè apal." Imam Syafi'i adhâbu ta' patè apal, jhâ' 7 taon apal Qur'an. Mon pas nga' bâ'-abâ'ân, pas nga' napa nè? Sampè' mangkèn ta' lem apal. Qul ya ayyuhal kafirun, pas ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. La pas lèng-lèng ta' temmo karona. Alik balik, lik balik, ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Kadhâng-kadhâng maca Yasin, innalillah, pola ta' ngabâs, pas ta' ètemmo, shaihatan wahidatan la ta' ètemmo. Apa ta'khudzuhum, apa fa idza hum. La bâliyâ ngono, wuh, kadhâng pas èbâca neng saparo. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, pas kèdhing baca, subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Jadi budin pas sadaqallahul azim. Enjâ' orèng ma' lekkas bacaan kowa. Ma' ta' lekkas èbâca neng saparo. Qur'an nèka rawan para rabu. Èlang fa'an ora pas jhâu, Pak. Èlang fa'an jhâu. Èngghi. Ayat dhâ-padâ fa'an lè-ngallè. Conto. Torè. "Idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun." Fa'an ngallè kadâ'. "Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun." Lè-ngallè. Afan ollè ngallè. Mangkana ngapallaghi ka'dinto, bro, malarat. Gara-gara napa? Ada banyak ayat yang sami-sami. Enga' kullu nafsin dha'iqatul maut, ka'dissa' bâdâ tello' neng dâlem Al-Qur'an. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un. Nèka bâdâ tello'. Ghânèka para rabu ghânèka masing-masing ini pemahamannya. Tapè bân ulama pas adhâbu, anapa kullu nafsin dha'iqatul maut bâdâ tello'? Karena orèng nèka para makhluk Allah ka'dinto sè andi' ajhâl nèka bâdâ tello'. Sèttong, manossa, duwâ', malaèkat, tello', jin. Sèttong, manossa. Manossa nèka antara omor 60 ka 70, bân sakonè' sè lebbi dâri 70. Napa polè mangkèn bâk larès 50 ètolong. Ghulâ ri'-bâri'ân ngètèng maso' ka ruang operasi, apa la satèya can ghulâ. Polana bânnya' ca-kanca omor 50 la èkapolong, ghulâ 50 ampon. Ah, ma' jâgâ polè. Alhamdulillah, ghi' dâpa' polè ka kanto. Sè nomer duwâ', jin. Jin nèka para rabu, jin. Tao ka jin? Sip, padâ ta' tao paghi ghulâ. Ghun ghulâ yakin jâ' bâdâ jin. Jin nèka bâdâ ajhâlla kèya. Nomer tello', malaèkat. Malaèkat bâdâ ajhâlla kèya. Kèng sampè' mangkèn, anapa ma' ta' sobung omor? Ma' jhâng-lanjhâng omorra. Ma' ta' padâ bân kita. Malaèkat nèko ma' jhâng-lanjhâng. Èkobhurraghi kamma, yu. Enga' Malaèkat Jibril, koro. Jhâ' lèmbângnga saparo notobhi bhumè. Saparona sabâ dimma? Samorana ghi' cècèr saparo dâ' iyâ. Mon ghulâ bân empèyan jhâ' rèng nè'-kènè' èlempet, blek, la ta' adâ'. Sè pentèng la ta' patè bâu. Adhu, la mèkot-pelkot maso'. Èdântè' bân ola'. Dhuli patoron. Dhuli patoron. Engko' abhuka'a can ola'. Sè kakan kadâ' onèng empèyan napa sè kakan kadâ' ola'? Sè beddhâ empèyan ghânèka. Kèng makan ola' ghânèka. Padâ bân orèng tamoy pas èberri' cèthak embi', pas èsepsep. Cèthak. Lha, èsepsep dikit. Dhu' remma tèngghi, kè. Iyâ, ma' matè. Tapè jhâ' rèng kodhu matè. Mangkana, jhâ' la arabât nèka malolo. Èyatorè rabât, tapè atè rabât. Karna ghânèka sè èoladhi sareng Allah. Empèyan nèka kabbhi, mowana mangkèn nèka, sè raddhin, sè ta' raddhin, sè ghântheng, sè ta' ghântheng, èobâ ghu'-lagghu'. Srèt, ghâbâyyaghi polè ghu'-lagghu' sè ghântheng, èghâbâyyaghi polè sè raddhin, sè nèka'na panèka tadâ' sakè', tadâ' nyo'-nyo' ampon. Mangkana mon nèka, anapa ma' kèro'? Anapa ma' kèro'? Karna nèka èangghuy nèng sakonè', nèng sakejjhâ' antara omor 60 ka 70. Mangkana, paraddhinè orèng, paghânthengè orèng, jhân dâ' budi, jhân dâ' budi, jhân budi, jhân kèro', jhân kèro', jhân kèro', kirut. Ghighi tadâ', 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 temmo cothot, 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 cothot. Èngghi, èberri' pasangan, alhamdulillah. San la ngakan, san la ngakan, san la ngakan, la temmo to'-ngelto'. Ya, kita begitu. Ibarin ghulâ ngakan, ngakan, wah, temmo cothot. Asli towa rè la, cothot, tak. Aduh, asli la towa. Dâ' budi ka' nèka. Èsepsep bân ola'. Bi' malaèkat èdântè', mara dhuliyân. Arè lambâ' arè soro apasa ta' apasa. Empemes-mes bân ko' marèna. Saèdina matè para rabu nèng è po'-compo' la ta' èjhâb, ampon la pèkkèr rèng-sabhârâng. Kan èngghi kan? Sè è bâbâ ta' ètemmo nasibbhâ. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' bur-lebur ngandhârraghi orèng, yu' ngandhârraghi abâ' dhibi', pabânnya' amal kabhâghusân palèmana ka Allah. Nispa nèng mon ta' andi' sango, jhâ' rèng entar jhâlânan ka nèng è dhunnya bhâi nispa mon ta' nyango. Kaulâ bilân hajji partama pas ta' andi' sango bân nè'-binè', haram nga'-lènga'an. Èberri' living cost kaulâ bân pamarènta kan 1.500 riyal lo, ya. Pas èberri', pas ngoca' ka nè'-binè', "Jhâ' kabâlânjhâ jârèya. Otangnga. Tako' mè' bânnya' rèng asajârâ, jârèya rèpot dhâggi'ân jârèya." Sabâ'. Kan la dâpa' ka Mekkah, rèng ghulâ kloter terakhir. Dâpa' ka Mekkah pas bagian jemaah-jemaah ghuru, "Ka'ènto, Nèng, korma dâ-modâ," èko. Aghâlâup ghulâ, Nèng. Èkabâlânjhâ'â, ta' ghi' kabâjârâ otang. Sala dâpa' ka Madinah, "Emmas dâ-modâ, Nèng." Aghâlâup ghulâ. Arè ghi' nèng Mekkah Madinah, ta' teppa' nyango la cè' nèspan, mon pas ka akhèrat, bârâmma jârèya. Mon pas nèng kobhur, aberri'na kabhâr dâ' remma jhâ' la tadâ' telpon seluler. Adâ', la adâ' tower. Adâ' kabhâr, bhender? Mon dâteng ka mèmpè, èsangghu pas langsung dâteng ka mèmpè, ro jhâ' rèng urusanna Allah, korwa. Erroh bân erroh kèng patatemmo, ghulâ bân sampèyan bânnè pas langsung, ko' sè tèntar ka ana'. Ta' bisa, jhâ'. Hu, dâ' remma, yo. Ngètèng, ghi, ngètèng, ghi. Mandhâr ghi' lanjhâng omor. Mandhâr ghi' sèhata. Ramadan molè marèn jhâ' katangis. Karna Ramadan bhâkal dâteng. Sè osa katangis, abâ' tako' ta' tatemmo bân Ramadan taon dâteng. Mon Ramadan marè bulân Rebbâ, pagghun dâteng Ramadan ta' kèra lonca' ka Sabâl. Kèng abâ' tako' ta' tatemmo bân, mandhâr ghi' tatemmowa. Malè bisa darusan. Mangkèn nèka sampèyan nèng Ramadan kan èkel-tèkel ghânjhârânna, kaangghuy notobhi kekurangan-kekurangan kita yang banyak. Jhâ' sèttong kabhâghusân sampèyan ètèkel 1000. Sèttong ètèkel 1000. Sampèyan ngajhi mangkèn padâ bân ngajhi 1000 kalè mangkèn. Huh, ghâghâ. Lan Sabâl jhâ' ngajhi, Pak. Sèmpenan bânnya'. Sedekah sampèyan mangkèn. Wuh, kejjhâ' sedekah. Sedekah sampèyan. Aberri' takjil, lo. Mangkèn ghun korma. Nèka, korma. Ghâghâ sampèyan. Jhârè'-jhârè', jhâ' bâkakan mon kabbhi dhibi'. Jhâ' rèng mon sè siapaghi koro pèra' ghun, pèra' ghun sebelum maghrib èngghi acora' èkakana kabbhi. Jhâ' san la adzan, ta' lowang duwâ' kana kadhâng. Èngghi, bhender, èngghi? Kèng ghulâ sè kasambu' coko' ro ma' man-nyaman mon powasa'an, ta' iyâ. Ma' lân Sabâl takèpè', ma' la bâli onè polè. Dâ' emma pas ta' bisa polè amessa' kadhâ' rowa kan. Wa, adâ' pèssèna. Adâ', ghi, adâ' pèssèna, ghi. Dhâddhi mon pasa'an bânnya' pèssè. Enjâ' ra kèng sengka bân, yo. Kèng sengka sampèyan jhâ' sakèng, aku, cè' nyaman mon pasa'an, jhâ' rèng sè kakerrong ghâruwa, ngakana bhâreng ghâruwa, tèngghi, ghi. Ya Allah, jhâ' dâ' paèn kalerrek. Nga' bego cetto'an dâ' ro. Nyaman. Aduh, kèng mon pasa'an kejjhâ' maghrib nèka è dântè' ongghu tèngghi nè. Semua orang-orang Islam itu menunggu adzan maghrib, kan tèngghi? Dâri sakèng kabhurun ka adzan maghrib sampè' èkonè'è, nyarè malem, ro. Èkonè'è sampè' ka madhep luman, nyarè malem. San la dâteng, sè anyama adzan maghrib, adâ' sè ajâwâb, ngakan kabbhi. Mbah ca'na adzan maghrib, tapè ko' èsarè. Ya, ko' san la dâteng. Ta' èjâp-èjâp, dicuekin nèko. Kenapa? Ya jhâ' rèng lapar, tèngghi, yo. Kèng nyaman lakar ngakan mangkèn nèka. Alhamdulillah, tèngghi. Kan lapar polana. Sè ta' patè nyaman dhâggi'. Saoro, jhâ'-ngajhâ. Apa polè pas arèya ghi' ta' patè sadar, oke. Èngghi ta' patè sadar. Mandhâr sehat sampèyan, yo. Dâpa' sajjhâm, dâ'? Hah? 50? Ambu la ojhân. Pas sampè' sajjhâm, lè ta' cocok modâ. Korang 10 mennit, 50, can. Wis, lè neng-neng, yo. Arè rèng ghering soro apidato, dâ' iyâ, jâ', yo. Wis. Palèng akhèr, bâdâ pessen ghulâ ka panjhennengngan, ngghi? Bânnè pessen ngèng wasiat matè rè kèna. Bâdâ pessen dhân ghulâ ka panjhennengngan, ya, akhèr. Mangkèn nèka bhâkal bâdâ tamoy kehormatan. Lebih terhormat daripada Presiden Prabowo. Apa? Lailatul Qadar. Lailatul? Malem sanapa, Kè? Alhamdulillah, sampè' mangkèn kaulâ ta' tao. Kèng ulama bâdâ sè adhâbu, mon pasa'an molaè arè Sètto, maka dhâggi' tangghâl-tangghâl sanèka. Mon pasa'an arè Minggu, tangghâl-tangghâl sanèka. Sanèka, ghi? Kèng tèngghâl ta' osa mandhâng ghânèka. Molaè dhâri mangkèn ampon molaè yap-siyap. Biyasana tamoy nèka lebur senneng entar ka orèng sè compo'na pajhât molaè dhâri awal terro ngambâ' ro, ngambâ' malolo, ghuru èentarè biyasana. Mon kè mangkèn sampèyan ngambâ', ambâ' nèka Lailatul Qadar. Ambâ' kalabân napa? Ambâ' kalabân ibadah. Siap? Jâgâ malem. Malem jâgâ. Terutama sampèyan dhâggi' mon malem nèka kol 2, kira-kira kol 2, sampèyan dhâggi' ta' messa' ompama. Wah, messa' ghulâ kol 2. Apa? Èngghi, Pak, padâ, padâ. Messa' ghâllu. Saor, Pak. Bhâjâng sampèyan. Otabâ ngajhi Qur'an sampèyan. Èngghi? Kèng sè èkoca' Lailatul Qadar kènè kok bânnè wujud la, bânnè wujud, pas ompamana, pas sampèyan, engko' èdâtengngè Lailatul Qadar malem. Arapa? Bâdâ dârâ toron. La pas nongko' è tang cèthak. Bâdâ dinna' la ya, dârâ tang dârâ. Èdâtengngè Lailatul Qadar. Acarèta ka orèng, pas ngoca', "Ya Allah, tang dârâ andhu'ân rowa. Tang andi' rowa èlang, dhâddhi cekka' ka cèthagghâ bâ'ân, yâ, iku. Bânnè Lailatul Qadar rowa. Tang andhu'ân èlang." Ta' berwujud seperti itu. Sampèyan ta' osa nganjur, "Wah, nyarè, biar." Aduh. Ya Allah. Tèra', tèra', kènto Lailatul Qadar. Bânnè rowa. Bânnè, ta' berwujud. Ini kaki ghâllu. Lailatul Qadar kènto bâkto sè mustajab, sè bilâ ibadah nèng è kènto lebbi bhâghus tèmbhâng 1000. Tèmbhâng khairun min alfi syahrin. Lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 bulân. Paham? Itu waktu, jhâ' nyarè wujud, sampèyan. Ghulâ malem, ya Allah, ghulâ man onèng sampèyan, kol sèttong. Ollè Lailatul Qadar ghulâ, jhâ' rèng bâdâ rèng tok-tok-tokan labâng. Èbukka' bi' ghulâ. Èbukka' bi' ghulâ. Ternyata lakè dâteng maèn eddhong. Jangan, bukan itu gitu loh. Ghulâ bân sampèyan nè salah pemahaman sampèyan mon amakna enga' ghânèka. Jadi Lailatul Qadar itu adalah waktu. Sè mon ibadah waktu kènto lebbi bhâghus tèmbhâng 1000 bulân. Sanèka bânnè wah awujud. Tèra' dulu lao'. Lo temmo la tabâbâs. Sanè bukka' korden la kol 7. Ya tèra' bânnè Lailatul Qadar, wah. Ya nyonar. Bânnè ghun ghânèka, èkabâlâ ghi. Lailah nèka napa maknana? Qadar. Takdir. Takdir empèyan sataon ètantowaghi malem ghânèka. Empèyan akabin bân sèra nyamana malem ghânèka. Empèyan matèya arè napa? Malem ghânèka. Dhâddhi mon empèyan marèna Musleh, pas matèya neng taon ghânèka, dhâri Lailatul Qadar ka Lailatul Qadar, jhâ' arè napa? È malem ghânèka. Dârâjhâddhâ jhâ' èpatèngghiyâ è malem ghânèka. Tanèna sukses ta' sukses è bab napa? È malem ghânèka. Mangkana èkoca' Lailatul Qadar, Lailatul Takdir. Bânnya' nèka pendapat-pendapat ulama. Sini kan. Jadi, di situ ditakdir oleh Allah, dijelaskan oleh Allah pada waktu itu, pada malam itu, apa yang akan terjadi setahun ke depan. Mangkana empèyan pènta ka Allah. Pèntana nèka, nèka. Malar moghâ ngaollèya dârâjhât sè tèngghi. Malar moghâ ollè rejekkè sè halal barokah. Malar moghâ èjhâuwâghi dhâri bâlâi. Mandhâr ghi' lanjhâng omor. Sanèka pènta bâkto ka'dinto. Karena ditentukan. Mulai bilâ pembukaan itu? Kata ulama, mulai dari malam nisfu Sya'ban. Empèyan maca Yasin ri'-bâri'na? Berapa kali? Niat sè pertama kaangghuy Jhâng omor. Dua. Rejhekkè. Tello'. Mayu molè, yu. Dhâddhi sè tello' ghânèka èbukka', sret, è malem nisfu Sya'ban. Kettok palunya dhâbuna ulama è malem Lailatul Qadar. Dhâddhi pembukaan ngatorraghi proposal malem nisfu Sya'ban. Kettok palunya è malem Lailatul. Begitu. Mala bâdâ sè sanèka. Lalakong. Kaulâ pernah ngajhi langsung ka Kè Khalid Dhahwi Sombher Beringin, pangajiân ngèssè neng è compo' dhimèn. Neng è dâlem Ahmad Jadi neng. Ca'èpon neng malem Lailatul Qadar nè bâdâ empa' malaèkat sè èdhikanè bân Allah. Musleh ghâllu. Iyâ, engko' sè apidato. Jhâ' la Kè Faisal, sè rajâ biayana. Arèya, si, talangkong Kè Faisal. Ghân ta' abhâsa jhâ' Allah ka malaèkat, masa abhâsa dâ'. Jibril, "Labbaik ya Rabb." Faisal rè dâ' remma taon dâteng. Arèya ongghâ apa toron dârâjhâddhâ? Paongghâ ka'dinto. Iyâ. Ongghâ la. Parèksanè polè. Mikail, "Labbaik ya Rabb." Dâ' remma Faisal rejekkèna? Tambâna bânjâr. Tambâi. Bâh, ma' paghi' atanya ka malaèkat, karna jâèpon neng malem nisfu Sya'ban sampè' ka bingkèng, ka'dinto èteliti bân malaèkat, Kè Faisal nèka. Mènta panja, usaha dâ' remma panja. Terros, ta'. Israfil, dâ' remma Faisal, ya. Musibana tambâna panja. Ampon, nèka. Azrail. Wah, rèya bâk nèpot, ya. Dâ' remma tolos matè Faisal. Apa bentar, apa? Tapi itu semua atas izin Allah. Bukan malaikat yang menentukan, maka ketok palunya jâèpon Allah. Kènto dhâbuna Kè Khalid Dhahwi. Kamma sè bhendher nèka, Kè? Padâ ta' tao jâ' bhârâng gaib rèya. Sè pentèng la bâdâ keterangan. Mangkana momong mangkèn nèka bâbânnya' empèyan mènta-mènta ka Allah. Bâbânnya' via Qur'an saè. Mon sè ngobâ nasib nèka bâdâ ca'-bâca'an ngobâ nasib. Napa? Sholawat. Bâbânnya' mon sholawat empèyan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Otabâ, Allahumma shalli sholatan kamilah wa sallim salaman taman. Kabbhina. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Terserah empèyan. Baca pon. Pas marè maca sholawat, mator. Sè ghellâ', ro? Pongghâ'aghi dârâjhât abdhina, palancarraghi rejekkè abdhina, pajhâuwaghi dâri bâlâi. Pas terakhir, tambâi nomor abdhina. Pas bâ' pangoca', "Masa' ètambâi?" He, sè andi' omor Allah, sè nantowaghi Allah, sè mamatè Allah. Mon Allah la berkehendak nambâi, sapa sè ghighirâ? Sampèyan ma' malolo dhu-maghi ridho. Padâ ghulâ andi' perusahaan. Napa nyamana perusahaanna ghulâ? Musleh Sejati. Yâ, ta' apa jhâ' engko' sabellunna nyama. Pas akhirnya ghulâ mengadakan rekrutmen, rekrutmen. Maso' pegawai-pegawai, kèng bâdâ tokang ngettessa. Tokang ngettessa nèka, pas ternyata bâdâ sè noro', Ra Nizar noro' adâ', yâ. Ah, temmo ta' èpalulus. Dâri kèranona ta' lulus. Pamon bâ ghulâ sè rèng jhâ' andi' ghulâ sè andi' palulus kènè. Sapa ghighirâ? Ta' apa jhâ' engko'. Bhender, apa jhâ' malaèkat, naraka kènè ko'. Mon Allah adhâbu, "Ella ka sowarghâ." Sapa ghighirâ? Èngghi, ngèrèng. Sè ajunan sè andi'. Kan begitu, kan? Ghulâ sè andi' perusahaan, owner. Si. Dhâddhi ghulâ owner, owner perusahaan. Fit and proper test, sè nantowaghi pegawai-pegawai ghulâ. Nèka ta' lulus, tapè jhâ' ghulâ, la lulus. Sapa sè anu? Ya, jhâ', mangkana ghulâ bân sampèyan pasemma' ka sè andi' nasib. Pasèra? Allah. Kèng mon terro semma' ka Allah, sampèyan harus punya ordal, orang dalam. Sèra rèng dâlemma? Nabi Muhammad. Pas Pas sèpa' empèyan ka Nabbhi Muhammad. Oh, mon la sèpa' empèyan ka Nabbhi Muhammad, pas sampè' empèyan ada di hati Nabbhi Muhammad, sampèyan bhâkal ètolong ghu-lagghu sareng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huh, mon pas maso' sowarghâ nèng, pas moman berbinar-binar. Bânnè nga' rèya moman, ya. Bânnè pas jhubâ' nga' nèka, Musleh pas jhubâ' nga' nèka, ghântheng raddhin ghu-lagghu nèka. Bâdâ KTP-na ghu-lagghu. Napa KTP-na? Ghurran muhajjalin, bekas-bekas wudu'na tèra' ghu-lagghu. Dhâddhi ètolong bân Nabbhi Muhammad, "Ro tang ommat, ro tang ommat, ro tang ommat." Iyâ mon ta' towa wudu, serdep. Adâ' tèra' sakalè. Karena la tadâ' tèra' sakalè, tidak punya inner beauty, tadâ' tandhâna, ta' bisa. Ètolongna bârâmma? Jhâ' rèng nèka sè ètolong adalah umat-umat yang memang punya kelayakan. Itu kok tidak punya layak, kok tidak punya kelayakan, ya tak bisa masuk. Mangkana, insyaallah mon sampèyan, insyaallah, mandhâr padâ maso' sowarghâ kabbhi. Ghulâ noro'a. Ghulâ noro' sampèyan, tolongè ghulâ. Sarè. Nèser ya Musleh kana' ta' maso'. Torè kè, noro' ma' pojhur ètemmo ghulâ sampèyan. Sampèyan ghuna pidato malolo lambâ' ternyata sampèyan ta' tao napa kè. Ternyata sampèyan kalakowanna ta' ghenna. Torè noro' ghulâ. Alhamdulillah, ghulâ bisa maso' barokana rèng bilâ pora rè. Kalangkong. Mon temmon kassa ghu-lagghu ghi. Sarè ghulâ. Padâ ngètèk kèya, yâ. Yâ, mon padâ ngètèk, mo temmo jâ ghu-lagghu. Mon sè yakin maso', yâ Nabbhi Muhammad, jâ pastè maso'. Mangkana masemma' ka Nabbhi Muhammad, sampèyan mènta tolong ka Musleh, jâ' Musleh padâ ta' ètemmo kèya. Pakon padâ lè-tolèyan, ghu-lagghu lèng-katolèngan. Pas tanya, "Marè sampèyan, mon?" "Enten." "Parèksaan, man?" "Enten, nèko." "Sampèyan marè, Kè?" "Enten, nèko." "Ma' padâ ta' marè sampèyan, nèko? Ma' padâ bân ghulâ?" "Padâ mellèr ghulâ bân sampèyan." Torè nyarè ghuru bhâi kowa. Torè ka di attasan terros. Ghi pagghun nyarè Nabbhi Muhammad, nyambi mandhârân Nabbhi Muhammad. Mangkana sampèyan mon marè atarawè, kan bâdâ du'a, "Wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sa'irin." Malar moghâ sadhâjâna bâdâ è bâbâna mandhârân Nabbhi Muhammad. Kuh, apa di mandhârân Nabbhi Muhammad ghu-lagghu. Mon ghi' nèng dhunnya, mon ghi' lakè' rè, ta' langkong. Ta' langkong bâgiyân ghi' lakè'. Bur-lebburna rèng lakè' mon ghi' nèng dhunnya, sèttong. "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Rèng binè' pagghun. Itu jhâ' ghighir. Kan mangkana sè èpatabâr sareng Allah nèng dâlem Al-Qur'an, ghi' lakè'an kan bidadari. Mon binè'an, hiasan. Arowa. Emmas. Dingngaghi. Empèyan mangkèn kan sè katerro ghânèka. Rèng lakè' mangkèn sè katerro kan bidadari. Kèng buktèyaghi ghu-lagghu ghi, bilâ ampon maso' ka sowarghâ san la tapangghi ka Nabbhi Muhammad, kaloppaè kabbhi pagghun. Ka bidadarin kaloppaè, ka emmas kaloppaè. Dhuri sakèng kobâsana ngolatè Ghustè Kanjeng Rasul Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas bân Jum'at can pas tapangghi bân Allah. Wuh. Pas tapangghi, kowa poko' nè. Sè bâk ngadâ' can sè bâk ngadâ' solat Jum'at iku. Mon bâk modi, modi. Ollè ta' entar, ceppeng. Ma' cora' mangkat kadâ' Jum'at dâteng. Kèng mon mangkat kadâ' Jum'at dâteng, seggher lè' molèna. Dhâddhi mon entar Jum'atan bâk ngadâ', ghuru biyasana lè' molèna seggher. Jhâ' cè' ngèdhâna. Èampar. Èampar sajâdâna pas neggu' surbanan, masèpa. È dinna' arè kan cellep pahanga, sora kalesseran. Paèlang jadi. La temmo, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ghutèna. Siapa aja? Atolè sè tèdung. Marè khotbah, la ghellâ'. Tanya khotbah jhângkènè, "Ya Allahu Akbar." Molè seggher nè. Akabinin wah ngoca', "Messa'na sè iyâ ko'." La lapar dhâri sè tèdung. Èngghi, alhamdulillah. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga ada manfaatnya, semoga ada barokahnya. Nèser ka kiyaè rè, kobhâr ka parajân ghânèka, jhâuwân bân kaulâ. Mon sampèyan marèn meluncat langsung ngèdhâ. Langsung ngamèmpèt èngghi. Wah, tatemmo bân Lailatul Qadar kok. Yo. Sampèyan mon la ta' nènga nyabâ, ro ap-sa'ap. Lailatul Qadar. Ap-sa'ap, ro. Ca'-bâca'an mon tèdung, ro. Ca'-bâca'an. Sè du'ana, ghi. Ini pasettong. Nah, iyâ. Tar, yo, du'a, yo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم اجعلنا في هذا الشهر المبارك من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا فيه من الأشقياء المردودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.